D tagnit i wakken ahat ad wen-sɛeddiɣ sslam akken ad nruḥ ad ken-id-ẓureɣ merra kunwi yettidiren di tmurt n Lezzayer s umata, ama di Wehran, di Mestɣanem, Tlemsan, ar tama n Sugar, Tyart akka, alamma tewwḍeḍ-d ar Ḥasi Mesɛud, ar tama diɣ akkin n Ɣerdaya, ar Wergla, aṭas i yettidiren Leqbayel dinna, ula di tama n Nnɛama Sɛida, diɣ aṭas n Leqbayel i yettidiren dinna. Kunwi i ɣ-d-isawlen diɣ akka aṭas yid-wen di tama n Lemdiyya, Leblida, Bufarik, azul d ameqqran fell-awen, ad nekcem syenna srid ɣer Lezzayer tamanaɣt, ad tt-id-nebdu deg tama n Cercal akkagi, n Cercal akked Ziralda d Tipaza ar Icenwiyen merra, alamma nelḥeq-d ar Busmaɛil, Sṭawali, Sidi Ferruǧ, ad naweḍ ɣer tama n Buluɣin, Bab Lwad, Lebyar, Ben Ɛeknun, ar tama diɣen akkin n Tiqeṣrayin, Bir Xadem, Drarya, Dwira, i wakken ad nuɣal ar Lezzayer tamanaɣt i tikkelt nniḍen, ar tama n Rwissu, Lusanday, Lqubba, Ben Ɛumar, Lḥerrac, Lkalitus, alamma tewwḍeḍ-d akkenni ɣer Bab Zzewwar, ar tama n Furdlu, Qahwa Tcergi, Dargana, alamma tleḥqeḍ diɣen akkin ar tama n Alger Plage, ar tama diɣen akkin n Ɛin Ṭaya, La Pérouse, Furdlu, kunwi merra i ɣ-d-yettwalin dinna, azul d ameqqran fell-awen. I wakken ad naweḍ ar tama n Rrɣaya, Rwiba, Bumerdas, alamma tleḥqeḍ diɣen akkin ar Les Issers, Delles, Bumerdas tamdint, Qursu, ar Si Mesṭafa, Burǧ Mnayel, kunwi merra i ɣ-d-yettwalin dinna, azul d ameqqran fell-awen. Leɛzib, akkagi. S tura ad neṭṭef asiwel, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, a kunwi yettidiren di tlemmast n tmurt n Leqbayel. Ad kemmleɣ di la géographie-agi-nni, takarḍiwt-agi n tmurt n Leqbayel. Nniɣ-d di Bumerdas, ad nekcem kan srid syenna, i wakken ad tt-nebdu si tama n Mirabeau, akkagi, Tadmayt, alamma tleḥqeḍ ar Mirabeau, ɣef yifs akka ad taliḍ d asawen ar At Zmenzer, i wakken ad truḥeḍ ar tamawin-nni merra n la région n Draɛ Lmizan, Tizi n Tlata, Amecras, Buɣni, Buɣni, ini-d kan a Farid isem-is akken keččini. Tenna truḥ-iyi, At Ɛisa Mimu, non, mačči At Ɛisa Mimu, At Yeḥya Musa. D wanect-agi bɣiɣ ad d-iniɣ. Alamma tewwḍeḍ-d ɣer tama n Iwaḍiyen akka, ad taliḍ ɣer Ugni n Yeɣran, i wakken ad tṣubbeḍ ɣer At Wasif, ad taliḍ diɣ akkin deg At Wasif ar tama n At Yanni, Micli, alamma tewwḍeḍ ɣer Iferḥunen, Aqbil, amek i s-qqaren, Imsuḥal, Ililten, syin akkin ad tṣubbeḍ tama-yin akkin diɣen akkin ar Ukeffadu. Ar Ukeffadu, i wakken ad tṣubbeḍ, ad naweḍ ar At Yeǧǧar akka, Ilula, Umalu merra, alamma newweḍ-d ar Iɛeẓẓugen. Deg Iɛeẓẓugen ad nali ɣer Buzeggan, i wakken ad nɛeddi deg Uɣrib, ad nṣubb ar tama n Uẓeffun. Ad nruḥ rrif rrif n lebḥer, alamma akken s-yenna Jigurṭa, alamma newweḍ ar Tegzirt. Di Tegzirt ad nuɣal ad nali d asawen ɣer tama n At Ɛisa Mimun merra akka, Makuda, Mizran, alamma newweḍ-d ɣer Wagnun, Buǧimaɛ, syin akkin ad nuɣal diɣ ɣer Friḥ Iɛeẓẓugen. Ad nali nnig Iɛeẓẓugen kan, nnig Friḥa ɣer tama n Meqleɛ, alamma newweḍ ɣer Tizi Raced akked Larebɛa n At Yiraten, i wakken ad nuɣal ad nṣubb ar At Dwala, alamma newweḍ-d ɣer tama n At Buwaddu diɣen akkin, At Ɛebd Lmumen, alamma newweḍ-d ar Wad Ɛisi, Tizi Wezzu, tamdint, Rǧawna, Buxalfa, i merra, azul d ameqqran fell-awen. Fukeɣ-d Tizi Wezzu. Syin ad nuɣal ɣer Tubiret akked Bgayet. Nesɛa sya-d, mbeɛd mi d-fukeɣ Tizi Wezzu, ad nruḥ di tama, allez, ad nuɣal ar d asawen-inna kan, tama n Iɛekkuren, ur d-nniɣ ara Iɛekkuren, donc nettsellim fell-awen. Deg Iɛekkuren, ala nɛeddi, alamma newweḍ, ad nekcem ar Bgayet, si tama n Udekkar akka, Sif Lḥemmam, i wakken ad naweḍ ar Leqṣer. Di Leqṣer, ad nṣubb ar tama n Sidi Ɛic, ad nruḥ ar tama-inna, ala, ad nuɣal qbel ar tama-agi ad tt-id-nfak di tmurt n Leqbayel ar Tubiret, i wakken ad nɛeddi la vallée la Soummam, alamma newweḍ-d ar tama akkagi n Weqbu, Iɣẓer Ameqqran, Icellaḍen, ar tama diɣen akkin n Ticci, surfet-iyi, mačči Ticci bɣiɣ ad d-iniɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ Cmini. Cmini akked Sedduq, Wad Amiẓur, alamma newweḍ-d ar Tezmalt, Taqerbuzt, At Mlik, Cmari, Iɣil Ucekrir, alamma d Ccerfa, Behlul, ad nebdu Tubiret syenna, i tama n Tezmalt, ad nebdu Tubiret, i wakken ad naweḍ ar la gare Ɛumar, ar Iwaqquren, ar tama n Ḥiẓer, ar tama akkagi diɣen akkin Ṣṣeḥriǧ, alamma newweḍ ar Tubiret tamdint, alamma newweḍ-d ɣer tama-agi merra n At Ɛemran, qrib ad nekcem ɣer Bumerdas. Syin akkin ad nuɣal ar Bgayet tamdint, ar Ticci, Aweqqas, alamma nekcem ar Suq Letni, wakken nekcem ar tama n Seṭṭif, nɛeddi s Xerraṭa, alamma newweḍ ɣer Seṭṭif, Leqbayel akk n Seṭṭif, ar At Wertilan, Bugaɛa, Ḥemmam Gergur, ur ken-tettu ara diɣen akkin kunwi ɣ-d-, At Maɛuc, kunwi ɣ-d-ittwalin diɣen akkin Leqbayel Imlayen di tama akkagi n Burǧ Buɛriḍ, azul d ameqqran fell-awen s umata, Leqbayel i ɣ-d-ittwalin di Ǧiǧel diɣen akkin, merḥba yes-wen, anda tettwalim akk tadwilt n Berbère Télévision, ddunit d afares, ansuf yes-wen. Kunwi ɣ-d-ittwalin dagi di tmurt n Fransa, di le nord ar le sud, di l'ouest ar l'est, di la Bretagne, la Normandie, le Nord-Pas-de-Calais, Pas-de-Calais, la Picardie, l'Île-de-France, la Savoie, l'Isère, Bordeaux, La Rochelle, Lyon, Marseille, la Côte d'Azur, neɣ les Pyrénées, azul d ameqqran fell-awen. Ur ken-tettu ara kunwi i ɣ-d-yettwalin akkagi di la Belgique, di Liège, di Bruges, di Bruxelles, merḥba yes-wen. Neɣ kunwi i ɣ-d-yettwalin di la Suisse, diɣen akken ttmenniɣ merra ad tɛeddim yid-neɣ lewqat i d agerrzen, d tadwilt-nwen Ddunit d Afares. Ma tebɣam ad ɣ-d-tessiwlem, 0892 683 600 dagi di Fransa, 00 33 892 683 600 di tmurt n Lezzayer, s ttawil n Skype, ad ternum kan Berbère Télévision ar Skype-nwen, tzemrem ad d-tmeslayem, neɣ ma tesɛam la caméra, ad d-tɛeddim ula d udem-nwen ad d-iban. Akken diɣen akin tzemrem ad tkecmem ɣer Facebook, la page Facebook de l'émission, c'est Ddunit d Afares Berbère TV. Ad tklikim kan ɣef j'aime, syin akka ad tkecmem ar daxel, nniɣ-d sya d afella, sya d asawen, ad wen-d-xedmeɣ, ticki ad d-tsiwlem s Skype, je prendrai des photos, ad t-rreɣ ar dinna, neɣ diɣen akin, ticki ad yilin des petits bêtisiers, tizlatin ad wen-d-sɛeddayeɣ, ticki ad yilin akka les événements, neɣ ticki ad tceggɛem ad d-mmeslayeɣ ɣef tudrin-nwen, les vidéos-agi merra, ad tent-ttarraɣ ɣer la page-agi Facebook, ad tesɛum tagnit i wakka ad twalim, nniɣ-d la page Facebook, Ddunit d Afares, Berbère TV, ttraǧuɣ-ken i wakka ad d-tefkem les remarques-nwen, ad tceggɛem diɣen les photos n tudrin.